nung nagla-live. Bebe Love, ano lang ako. Chill lang ako ngayon. At may kapansanan ako. Kapansanan. Small med for this one. Super cute naman ito. Small medium for this one. Ganda. Thank you, madam. Code brown. Brown for 100, 250. 109. Bago to eh. Brown 250. 250 lang si Brown. Si Pinky, 250 lang din po. Pa-comment. Pink Romper, how much? 250, Madam K. Iren, get mo na. Decisionan ko na. Ganda na ito. Yeah. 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 Oh. Aray! Oh. Madam Karen, yours na yon. Bigay na natin sa'yo. Ganda ng suot ko ah. Brown 250 yan. Brown to Brown 250 years na Madam Christy, Salvador. Go, Madam Christy. Hindi ko na dyan. Papa. Si Pinky, Madam ano, kay Ren. Yes, Besh. Okay, noted, Madam. Madam Karen, yours na po. Dito. Sulatan ko na. Mag-jumpsuit, Mami. Wala po kami jumpsuit today. Bira ka na si Brown. Si Back 199, baka na-miss. Saka si Baguettes. Na-miss? 99 pesos Na-miss na lang. kita. Okay. Flash sale! Brand new with tag. Sobrang ganda nito. True. True lang. Sa true lang. Small, medium. Yan siya. Very pang mayaman. Diba? Yayamanin. Available pa yung suot, guys. Ganda oh. Diyos ko po, napakaganda nito. Brand new with tag, love. Nasaan na yung tag nito? Sa likod. Ay, ito pala. Hinahanap. Small, medium for this one. Code natin is formal. Ganda. Formal 350. Formal 350. Alright. Alright. Alright to. Ni formal. May, Ganda ni formal. meron din. May bulsa. Yes. Ganda no? Pwede pang mayaman. Brand new yan, mga B. 350 lang. Medium large, sabi ni Ina. Madam Ina Lu. Ina. Med to large. Yes. Formal years na, Madam Venus. Ganda, Madam Venus. Eto, Dorothy Perkins, med to large. Ayan, pamayaman. Ay, sorry, Hindi ko large kasi kasha yung formal ang ganda. Hindi kasha sa Oo kanya. nga. Eto, large XL. Code natin is half. Half 250. Bebe pa. 250 na lang. Uy, sa harap yan, mami. Ay, si half 250 na lang po. Madam Irish. Padipi na lang po, madam, please. Padipi po, Madam Irish. Diyan pa po kayo. Irish. Oberes. Madam Irish Oberes, new minor. Send po ng DP. Pa-request kami mga B kung anong susukatin. May tali ba ito? Tapos flash sale, no? Sukatin. Ganda bro. Super nice. Large XL, Bebe Love. Ganda nito. Code natin is Flow. Flow for 299, silang 399. Code Flow, sizes, large XL. Ayoko na no. Ano mo? Take on mo. 7 na lang din naman. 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 7 na lang din na
Bebe Love, ano na lang tayo? Pwede mo ito isin eh. Sale tomorrow. Hindi ko na kaya para kung ano, naliliyo. Sayang. Pero sale pa namin yan bukas lang. Kung makakano kayo all items na dito,